ngasi chahi million kya gi mamangda aikhoina di uhodrova dinosaurs kumba jiba kya ama leram livani matam maduda aikhoi mioi wesi leitri aduna camera su leitaba maramna jiba singadu gi photo na chingba amatta leihode adubu 1800s ki matamda camera si putholakpadagi sanga singi photo kya ma kapsinduna thamlamki matam maduda hinglamba haujukti Mutkhraba jiba singadu gi photo su loinamuk documentation tawduna thamlamki aduna ngasi gi videos data matam amada hinglamba haujukti Mutkhraba jiba taret ki Aroiba namki photo singamadi jiba singadu gi maramda khangminasi number 1 quagga masigi jiba si hek yengma matamda sagol amadi zebra gi hybrid male adubu masi matam maduda hinglamba zebra gi subspecies ne havasi kona thangda khanglakki quagga gi masakasi mamangi haksang tangkhaisdana zebra ga haram manaba strip chele duga tungi tangkhaisdana strip amata chende masigi jiba si South Africa gi jaga khara khaktang da hinglambane 16th century dagina 17th century fawsi England amadi Netherlands ani gi marakta yamna toine lan soknarame adubu 1880s ki matamda lan asi loishin kemadi mafum aduda miyobe sing leiva horaki matamdudagi horaga quagga si leppalaitana sadhan masingna hatok pirakhi quagga si paktaknana halibagi maramsi makhoigi sadong adu miyoibana chanarba amasung mafum aduda hoba pambi sing adu quagga na sathokpa maramnani napi singbi sing adu yumda loiba jiva singi thammanidubu lamda leivasa quagga asina sum charakpadagidi makhoibu hatoktuna makhoigi sadong adubuna miyoiba singna chakhi asumna leppalaitana sum hatokpa asida jiva si 1878 ki matamda Mutkhraba haina laukthokhi jiva sigi Aroiba namhokhiba photo si masida uriba saktam masini masi quagga amom amane duga masi 1878 ta farge Amsterdam gi zoo amada puraktuna thamkhibani masi sikraba matungda atopa amam puraknaba thiba chalubada jiva si thiba fangamde asumna quagga si Prithibidagi mutkirame number 2 passenger pigeons passenger pigeon natraga wild pigeon hariba jiva si ngasidagi chahi chama muki mamangda North America da yamna marang kaina leiramba uchek makhal amani uchek asi atyam dakta punna group oina paiduna chalame aduga matam aduda uchek asigi population si asukimatik yamna leiramki matam aduda uchek asi billion 3 dagina manga fawbogi manungda leirami haina phongdokle adubu yamna ngaglibasna North America gi myoising uchek asi chabada yamna hawbogi paktaknana hatuna chaba horaklame thawoina pisa tinglaga chananaba leibagi mhota uchek asi oina farga hatuna breakfast lunch amadi dinner ahumakta adum charamki asumna numit khudingi sum hatlaga charakba asida ikoi kuidana uchek asigi masingsu sum hantaraklame aduga masik hangnatna deforestation sum maram oiduna uchek asi ikoi kuidana malem sidagi mutkirame uchek asigi Aroiba namkiba photo asi masida uribasni uchek asi martha kobu uchek amomne duga masi USA gi Cincinnati zoo haribasida fazilaga thamauwa Aroiba amatta ngairaba passenger pigeon ne asumna madugi matungda September 1 1914 da martha sikhirame duga uchek asi prithibisdagi mutkhi number 3 Carolina parakeet uchek asi parrot ki yamna fazaba species samani makhoisi US ki southeastern thangmana kana leramba forest lerambani uchek asi uhe amsung uhe adugi maru yamna pamna chajaba jiva amani aduga makhoisi kokalbar hariba pambisi gi maru sina khwaidagi hena pamna charami masigi maru si yamna toxic oy aduna madu charuba matamda uchek asi su ayamba loina sirami adubu uchek asina mutkibagi khwaidagi maru oiba maramdi masina natte 90s ki horokpa matamda US ki myoising si sadagi lautokpa saun natraga matu aduna simba firol si yamna pamna loina senarame aduga matam aduda parakit ucheki matu hapaga semba tupi amsu yamna pamnaki maram asina sadan masingna parakit asi paktaknana faraga hatki duga makhoigi matu aduna kaithelda yonki asumna toina paktaknana hatpa asida masigi fajakraba uchek asi prithibisdagi mutkhi masida uriba saktamasi Carolina parakeet ki Aroiba namhuba picture aduni masi 1918 gi matamda namkiba photo ni number 4
Thylacine. Masigi jiva si Tasmanian tiger natraga Tasmanian wolf hainasu khangnai. Adubu jiva si tiger amadi wolf ka mari amata leinabadi natte. Thylacine si Tasmania amadi Australia mafum nisida leirambani. Aduga jiva si mutkibagi maru oiba maram anikak lei. Ahanba maramdana Australia gi jungle asida dingo hariba hui gi breed asi leiramki. Aduga dingo amadi Thylacine ani marakta chanaba chinjakta munaba hawuklami. Asumna chaba fangluktabdagi Thylacine asi sumsum sikiduna masingsu sumsum hantaraklami. Aduga anisuba maram asina jiva asigi marakta laina santoroktuna paktanana sikimadi Prithibidagi mutkirami. Masida uriba saktamasi Aroiba hingowa Thylacine amomamagi saktamni. Masi Tasmania gi Hobart Zoo haribasida thamhobani. Number 5. Golden Tots. Jiva si sumnagi Costa Rica gi rainforest amada leirambani. Jiva si ahanba oina 1966 da discovered tawkibani. Adubu 1980 gi matamda makhoi gi population asi yengluba matamda sumnagi 10 khaktang khak leiramki. Madugi matungda 1989 da mug yengluba matamda sumnagi masing amma khaktang leiramki. Jiva si atai river haiduna koithi thiramedubu fangdavdagi 2004 gi matamda Mutkhraba haina lauthoki. Aduga jiva si mutkibagi maroiba maramsi Chytridiomycosis hariba laina asinani. Laina asina jiva sing adugi skin adu sumsum sokchin halaklami. Amphibian sing asi skin na sor honbane duna laina aduna maram oiraga sor honba ngamlamde. Asumna jiva si sumsum si kiduna mutkirami. Masida urivasi jiba makal asigi aroiba hinghoba makoi 10 adubuni. Number 6. Buval hartefish. Masigi jiva si North Africa gi jungle amada hinglambani. Jiva asigi mathaktang masargusi reddish brown oi duga makha asina light color oi. Aduga makokta asangba masi anisu palami. Makoi si herbivores ni habdi napi singbi khaktang sab jivani. 1830 gi matamda France na Algeria bu colonize tawringe matamda jiva si sa nanava paktak nana nukti gi halami. Masigi maram asina jiva si nongmanongmangi masing sum hantaraklami. Aduga 1917 da jiva si group oina sumnagi masing 15 khaktang leiramba nupa amana thengarami. Nupa adu sadan bani duna mahangna nongmaini kaptuna makoi 15 dugi manungda 12 hatoklami. Aduga lemhoriba ahum adu lava ngakta oiramki. Asumna matam kharagi matungda jiva si mutkirami. Masidi urivasi jiva si gi aroiba namkiba picture aduni. Masi 1933 da Paris ki zoo amada namkibani. Aroiba amadi number 7 da Barbary lions. Masigi lion makhalasi African lions ki subspecies amani. Makoi si North Africa gi Atlas mountain da leirambani. Masigi jiva si thainagi matamda khwaidagi sathiba jiva amani hainaramlibani. Adubu sadan masingna paktangnana yamna toina hatpibadagi jiva si 1940 gi matamda mutkirami. Marcelin Flandrin hariba French photographers in a helicopter da paiduna lakpa matamda magi binocular aduna sum yenglakpa matamda Barbary lion ama uramki. Sumna jiva sigi aroiba namkiba photo si masina oiri. Adubu yamna ngaglibasi jiva si 1940 gi matamda Mutkhraba haina laukthokrabani adubu photo si 1942 da kapkibani.